Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Hyundai'a Bayon, albo Bayona, nie wiem jak to się odmienia. Tak czy inaczej, Bayon to najnowszy model w gamie południowo-koreańskiego producenta, który przynależy do segmentu małych crossoverów. I Bayon to tak naprawdę coś w stylu uterenowionego Hyundai'a i20, którego nie tak dawno testowałem też na moim kanale. I nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś było coś takiego jak i20 Active, czyli właśnie podniesiona wersja modelu i20. Jednak ona nie była zbyt popularnym modelem. Bayon ma to zmienić. Z tym, że już od początku Bayon nie ma lekko, bo jak popatrzymy na gamę Hyundai'a, to przecież tam jest Kona, która przynależy do tego samego segmentu i ma niemal te same wymiary. No zobaczcie sami. Kona jest o 2,5 cm dłuższa, 2,5 cm szersza oraz 6,5 cm wyższa. Rozstaw osi w Konie jest o 2 cm większy. Wymiary więc można powiedzieć, że tak naprawdę są takie same, bo 2 cm no to jest nic. Ale co ciekawe, to właśnie Bayon ma większy bagażnik. Bayon ma 411 litrów, a Kona 374, więc 35 litrów mniej niż Bayon. Ciekawe, ale zanim pokażę kufer, to porozmawiajmy o stylistyce, bo ta w przypadku nowych Hyundai jest bardzo oryginalna. Użyję nawet powtórzenia, jest bardzo, ale to bardzo oryginalna. Główne skrzypce grają oczywiście lampy, gdzie z przodu są one dwupoziomowe, a z tyłu przechodzą przez całą szerokość. Z tyłu niestety ta blenda na środku jest odblaskowa, a świecą boczne elementy. Z przodu też zabrakło mi świateł full LED, bo mamy żarówki, chociaż w tej klasie to chyba jeszcze nie jest aż taki wstyd. Tak czy inaczej, Bayon wygląda nietuzinkowo i w sumie podoba mi się. Co prawda kolor pewnie wybrałbym nieco inny, ale ten też się wyróżnia. I co ważne, tył, moim zdaniem, wygląda lepiej niż w i20. Aha, i tak, spotkałem się też z komentarzami, że Bayon to nowy Pontiac Aztek albo Fiat Multipla, czyli jedno z tych aut, które jest uważane za brzydkie, a nawet bardzo brzydkie. No cóż, kwestia gustu, więc każdy ma rację. Pora więc wrócić do bagażnika. Ten, tak jak mówiłem, jest całkiem spory, bo ma aż 411 litrów. Kufer ma w opcji dwupoziomową podłogę, tak jak w testowanym egzemplarzu, a pod podłogą mamy koło dojazdowe i zestaw kluczy. Tak, koło dojazdowe w podstawowej wersji też nie występuje, dopiero wyższe wyposażenia je mają. W kufrze znalazłem też haczyk na zakupy, a po złożeniu kanapy mamy do dyspozycji 1205 litrów pojemności. Bayon miło mnie zaskoczył z tyłu, gdzie zarówno na nogi, jak i na głowę mam trochę wolnej przestrzeni, a mam 186 cm wzrostu. Niestety, nie ma tutaj podłokietnika czy oddzielnych nawiewów. Jest za to w opcji jedno USB oraz jeden gazetownik. Tak, gazetownik to też jest opcja. I niestety plastiki z tyłu są bardzo twarde. A, i co do nawiewów, to w cenniku jest niby napisane, że każdy Bayon ma nawiewy powietrza w drugim rzędzie, ale chyba chodzi o jakieś nawiewy na nogi, bo innych to ja tam raczej nie widziałem. Zanim siądę z przodu, to chciałem Wam pokazać tapicerkę, która wygląda jakby była przetarta. Nie wiem jaki był zamysł producenta, no ale mówię, ciągle wsiadając do auta miałem wrażenie, że fotele są przetarte. W sumie ciekawe, czy po 200 czy tam 300 tysiącach kilometrów fotel będzie wyglądał jak nowy i zniknie ta imitacja przetarcia, czy jednak zniszczy się fotel bardziej. No cóż, trzeba poczekać parę lat i obserwować aukcje ogłoszeniowe. W ogóle fotel z przodu jest całkiem głęboki i to nie jest taki fotel jak w zwykłym i20. Dopiero wersja N-Line w i20 miała takie właśnie pseudosportowe fotele, a w Bayonie jest to standard. I te fotele faktycznie dobrze trzymają na zakrętach i są wygodne. Wszystko oczywiście jest regulowane manualnie. I to w standardzie, bo przypomnę, że w i20 w najniższym wyposażeniu kolumna kierownicza nie ma regulacji w dwóch płaszczyznach. W Bayonie na szczęście jest taka regulacja. Deska rozdzielcza jest za to identyczna jak w i20. Mamy te same fajne poziome linie, które przechodzą z nawiewów i idą niemal przez całą deskę, aż na drzwi oraz mamy wielkie połacie czarnego, smutnego plastiku. I to plastiku niestety przeciętnej jakości. W sumie, bo każdy element jest pokryty takim materiałem. Na plus oczywiście brak piano black i całkiem niezłe spasowanie. Ale mówię, deska wciąż wygląda smutno i to nawet w takim zestawieniu jak u mnie, czyli z opcjonalnym, największym ekranem od multimediów oraz z cyfrowymi zegarami. W podstawie ani jednego, ani drugiego nie mamy. W sumie to w podstawie mamy dziurę zamiast ekranu i nie mamy nawet radia. Jest za to klimatyzacja manualna, elektryczne szyby czy tempomat. Ale wróćmy do cyfrowych zegarów. Te mają świetne grafiki i działają super szybko.
Poważnie, zawsze to powtarzam, ale zobaczcie, jak szybko zmieniają się grafiki przy zmianie trybów. No coś pięknego. I wciąż uważam, że biały motyw od zwykłego trybu jest brzydki, więc ja ciągle jeździłem albo w eko, albo w sporcie. A co ważne, auto pamięta tryb jazdy, więc po każdym kolejnym odpaleniu nie musiałem przestawiać. Za to ma ode mnie Bayon dużego plusa. Duży jest też opcjonalny ekran, który podobnie jak w i20 występuje w dwóch wariantach. Tym większym, 10,25 cala, jak tutaj, z przyciskami dotykowymi pod spodem, albo z nieco mniejszym, 8-calowym ekranem z fizycznymi przyciskami, ale po bokach. System multimedialny działa naprawdę nieźle i tylko czasami ma takie lekkie zawahania, ale do tych działa bardzo dobrze. Miło za to, że klimatyzację obsługujemy za pomocą fizycznych przycisków i pokręteł. W Bayonie znajdziemy też kilka schowków oraz złącz, a nawet i ładowarkę indukcyjną. Z tym, że oczywiście zarówno USB oraz ładowarka indukcyjna to opcja. Dobra, to pora zajrzeć pod maskę. Tutaj gama silników jest niemal taka sama jak w i20. Mówię niemal, bo po pierwsze nie ma odmian z miękkimi hybrydami, a takie w i20 są, a po drugie nie ma rasowej i sportowej wersji N, która również w i20 jest. Chociaż znając ostatnie działania zespołu N, kto wie, czy faktycznie Bayon nie będzie występował w takiej wersji. Ale skupmy się na tym, co mamy. W podstawie Bayon ma wolno ssący 4-cylindrowy silnik 1.2 o mocy 84 koni, który to nawet można wyposażyć w instalację LPG i to fabryczną. Co prawda, nie jest to instalacja montowana w fabryce, tylko dokładana w Polsce, ale zamawiamy ją w salonie i mamy pełną gwarancję. Ja jednak pod maską mam odmianę 1.0 turbo, czyli 3-cylindrowy silnik o mocy 100 koni. Tak ten silnik warkocze. Takie charakterystyczne brzmienie dla jednostek 3-cylindrowych, które ja osobiście lubię. Niestety, równie charakterystycznie silnik nierówno pracuje na wolnych obrotach, co jest lekko odczuwalne. Zwłaszcza jak silnik jest zimny, to wtedy nawet widać, jak delikatnie falują obroty. Wraz z tą jednostką możemy mieć 6-stopniową skrzynię manualną lub 7-stopniowy dwusprzęgłowy automat DCT. I ja miałem ten drugi, do którego mam jednak parę uwag. Po pierwsze, drążek, który moim zdaniem kompletnie nie pasuje do wnętrza i wygląda jakoś tak dziwnie, archaicznie. Po drugie, reakcja na gaz jest bardzo przeciętna, co mnie mocno zdziwiło, bo to przecież dwusprzęgowa skrzynia. Nawet z miejsca nie da się Bayonem dobrze ruszyć, tylko czujemy, jak jesteśmy mocno zdławieni na starcie, chociaż to może nie wina skrzyni, a jakiegoś softu, który ogranicza nam moment lub moc z dołu. A maksymalny moment to 172 Nm i jest on dostępny od 1500 obrotów. Zresztą, o tym, że skrzynia jest wolna, świadczy też fakt, że z automatem samochód jest wolniejszy do setki niż z manualem. I to aż o sekundę, a moc i moment jest dokładnie taka sama. Czas z manualem to 10,7 sekundy, a z automatem to 11,7. Czas to zweryfikować. Mój wynik to 11,2 sekundy, czyli pół sekundy szybciej niż deklaruje producent. No ale mówię, jestem nieco zawiedziony działaniem automatu, zwłaszcza jak popatrzycie na reakcję na gaz. No coś trochę słabo, prawda? Na szczęście Bayon z tym motorem nieco rekompensuje słabe osiągi niezłym spalaniem. W mieście cały czas ostrowałem koło 6 litrów, a testowałem w duże opały z ciągle włączoną klimą, co pewnie też lekko podniosło spalanie. Na trasie przy 140 samochód pali 7,6 litra, a przy 120 6,6, czyli w sumie nie najgorzej jak na taki mały benzynowy silnik. Bak paliwa ma 40 litrów, a dla porównania w konie ma 50 litrów. W kwestii prowadzenia jest tak normalnie, chociaż tutaj niczego więcej nie oczekiwałem. Wszystko pracuje dość lekko, a układ jest mało precyzyjny, ale mówię, w tej klasie to jest raczej norma. Aha, no i najważniejsze. Może i Bayon wygląda nieco jak crossover, czyli taka pseudoterenówka, ale nie ma z terenem nic wspólnego.
Bayon ma tylko napęd na przód i nawet w opcji nie możemy mieć 4x4, a Kona, która jest niewiele większa, taki napęd może mieć. Tak samo jaki ma w gamie silniki o mocy niemal 200 koni. A i cenowo Kona wcale nie odbiega tak mocno od Bayona. Podstawowy Bayon z silnikiem wolno ssącym 1.2 o mocy 84 koni kosztuje 66 700 zł. Model jak testowany, czyli z 1.0 turbo, 100 koni i automatem, to już wydatek aż 94 200 zł. Ale tutaj od razu mamy maksymalne wyposażenie, bo taki zestaw tylko z takim występuje. Podstawowe 1.0 turbo, 100 koni, z manualem kosztuje 78 100 zł. No i właśnie, Kona też ma taki silnik 1.0 turbo, z tym, że o mocy 120 koni i obecnie startuje od 79 900 zł, czyli 1800 zł drożej niż Bayon. A przypominam, że Kona jest delikatnie większa, mocniejsza, no ale i ma mniejszy bagażnik. Ale i tak uważam, że Bayon został dość wysoko wyceniony. Z grubsza nie mam się do czego przyczepić w przypadku Bayona. To taki typowy, nowoczesny Hyundai z bardzo oryginalnym wyglądem, bogatym wyposażeniem i przeciętnymi materiałami w środku. Jest też już dość drogi, ale to nie jest największy problem dla mnie. Dla mnie największym problemem jest w ogóle sens posiadania takiego modelu w gamie, bo przecież w ofercie jest Kona. A Kona ma niemal te same wymiary, bogatszą gamę silników, jest mocniejsza, może mieć napęd na wszystkie koła i kosztuje tylko nieco więcej. Plusem Bayona za to jest nieco większy bagażnik oraz możliwość zamówienia wersji z wolno ssącym silnikiem i fabrycznym LPG, ale coś czuję, że to jednak może być za mało i wydaje mi się, że Bayon skończy tak samo jak i20 Active, czyli będzie bardzo mało popularny. Cześć!